ing tappa puraknaba hotnaribasida mang takhanaba hotnabani Biren Kaksin Kunaudagi Mayanglamam Riskantabu Tamtina Hatkibadu state asida ing tappa puraknaba hotnariba thawangasi thugoina bamadi mang takhanaba hotnabani haina Manipur gi hanagi Minister N Biren Singana phongdokre Manipur gi hanagi Minister N Biren Singana X thagalakpa warol amada hai Mayanglamam Nisikantabu Tamtina Hatkiba thawdo yamna thamoi sokpa amadi state asida ing tappa thamnaba hotnariba si thugoina ba hotnabani haina lawi mangna hai sadakiba miyar adu UKNA ni singnaba singna oigani haina singnari state asida tapna ing tappa puraklaba matam asida asiguma thawang am satharakpa si hotnaba khudimak aremba tahanaba tawani miyar asida sienariba khudimak masakhangdoktuna lone yadaba kanglupni haina lakthokpagi mathakta khwaidigi tamthiba sera adu pigadabani masigi matangna center na state asida ing tappa thamnaba hotnaringi serakta asiguma thawang satharakpa si matik sawa serak pifam thu haina XCM Biren phungdokli thokiba thawdo aduda security gi ashoibe laikhibra haibisi mamutana thijinba mathaktai mihad adu karanu satakhibano haibedu security force na kupna nainabaga loinana thijinbada arubu oiroi mari lainaba agency singna security gi ashoibe lairibasi gi matangda thijinbaga loinana sapsana mara lairibasi kanano haibedu thidokadaban haina su Biren phongdukli maraksida anoba government CM lagani haina ngangnaringai serasida Manipur gi hanagi Minister N Biren Singagi security hena guma pangal kankankhri report adu gi matung Central Government Manipur gi hanagi Minister gi security amuk hena mapangal kangkhat hanana bu wapam thamlakhi mangna haujik phangliba security gi section thorang amati mapangal si mangna Minister oiringa gi matamdagi heli hari Maitai gi culture na Manipur bu malem da masak takpani lorho foji Maitai gi culture na Manipur bu malem na masak takpani phajakraba Maitai gi culture sina khomjin tasilaga asumba haiba maphamda amuk hanjilaga leminasi haina NPP Manipur gi President Dr. Lorho S Phojena photokri Dr. Lorho na waphamasi thiam laisang khong jumnam huidrom na pangthokpa anisuba khuraijam Ranjana Devi Memorial Men's Invitation Volleyball Tournament 2026 ki ngarang loisinbagi thorom da phungkokibani Lok Sabha gi hanagi MP Dr. Lorho na ki Politics torakpada kanglup ama khaktiki wa ngangbana mapung phaba oidi maduna maram oiraga party edu thadoklamlaga Manipur khaktiki natana North East ki wa Delhi na tabiba watpa sida apunbagi oiba kholaw lawnabagi NPP gi President Konat K Sangma gi vision makhara sangsiliba party NPP da yorokibani Manipur gi miyam irang pamdi awanba masum chakot thawrang na mangsil thana sangsinba pami masi pawbada maitai gi phajakraba culture asina miyam amambadagi singkhatpaga loina anganbada purakibani masida amana amabu singthana bu hona ba asumbanati thagat piba phajabu utpaduna maitai gi culture oiraga lakli haina Dr. Lorho Phojena phongdoki tharamadur NPF ki MLA awangbu niumaina Isanupi Ranjana asina laikidaba asida imung manung amadi marup mapangsingda nungaitaba laigani ma isona mangona sinnarakpa thawdang adugi makhara satkibani ngasidi Isanupi na mafam asida lamdam asida hingminariba kanglu khudingma punsina hale masi Isanupi adu isona sinnarakpa thawdang oigani mak matam suppada malem asida hingduna lehoragani Isanupi asina Tambiram liba sina aikoi punsi tianmani hinglingai aikoi nungsina na lamdam asida hingminaraga isona pibiram liba singa sida nungaiminasi South China sida jahas luppada miyoi ani sikhre atai miyoi mari thiba phangdre China South China sida Filipino kungamathui puba Singapore flag cargo ship ama lupkraba matung miyoi ani sikhre amasum atai mari thiba phangdre haina Chinese authorities sina irai namita phongdokri People's Liberation Army gi Southern Theater dagi Navy Operation sing amasung Chinese Guard na satharibo operation na miyoi taraga manga punsi kankhri makhoi gi marakta taraga mari stable condition da lai haina Southern Theater ka mana hari Swarboro Sol dagi awanu supta kilometer sa marom lapna jahas adu lukhi Swarbora hariba si South China si da khwai dagi kana yetna riba athenba mapam singi manung da amani cargo ship adu China gi khathang bada Guangdong province satpada sagol sunumiki numidang pau phawna balepki rescue operations sing da mating pangna jahas ani amasum aircraft makoina thakhre amasum cargo ship adu Devon Benny haiba khangle hainasu irai numita chirol adu da Philippines Coast Guard na phongdokhi ari
Mafam adu China amasung Philippines ki jahasing gi marakta toina muknaba mafamni laiba animakna territory adu makhoi ni haina claim tawi amasung samudra gi athenba mafam singa naknaba ising gi saruk singa ngakseli mafam adu Vietnam Malaysia Brunei amasung Taiwan asu makhoi gi haktali August thada Chinese Navy gi jahas ama Swarboro Sole Manak Philippines Coast Guard ki jahas ama thingna bahona bada soibadagi Chinese Coast Guard ki jahas amaga thengai na kheri Kuki ani siru ama kinep takre thas ki kunga mathoi gi numidang Chuchampur PS na kwaliwa tinajang khulda kaksing khuna usan makhong laikai wa number 7 dagi mayang lamam Rishikant bu nungmai na kap tuna hat khibagi thaudok thokraba matung ngarang numidang wairam pung manga ga makhairam tarakpada Kangpokpi district ki New Kaithel Manbi police station kwaliwa tera uraki maning singda leiba nungang amadi Khawrokhul ani ki marakta bolero jeep amada lak miyoi ahum kusu khulai matik sana paibe sakhangdaba singna pharaga pukre hari miyoi ahum adugi manungda ani na Kuki ne aduga amana chiru ne hari thagdo asigi pauta badagi ngarang New Kaithel Manbi police na central force singa loinana miyoi ahum asigi khungul likhre adubo ngarang numidang athengba phawba makhoi ahum gi langla langjen amata phangwangam khidi thagdo asigi matangda New Kaithel Manbi police station hangmadari thaudo asi thoki haibedi sumle adubu me humadu hauzik phawbo phangmu ngamdri haina phongdorakhi adu mainama police station asina thaudo asigi matangna su moto case ma register tawduna lakhole hari pawgi likhuna magi matungina di miyo hum asi kidnap tawduna pukraba khulai paibising adu NSN IM gi kedarsing oigani hari adu mainama official oina confirmation tawbudi ngamdri Manipur Human Rights Commission laikhidraba Rishikantagi imungi miyoi singunakre Chuchampur police na lokatpa case NIA da sinakre NIA gi team na Chuchampur da satuna thijin bhaukre Thasagi kunga mathoi gi numidang Chuchampur PS tagi nungsuplom da kilometer 3 rom damak lapnana laiba ti najang khulgi mafam amadat mathong khangdaba Kuki khulai paibisung numaina kaptuna hatokpikhiba Kaksing Khunau Usan Makhong Laikai wa number 7 negi laikhidaraba mayang lambam Rishikanta apok PM Tombagi yumda ngarang Manipur Human Rights Commission gi acting chairperson ke Khagendra na lusingba commission asigi Lord Division amasum investigation division gi official singa hakthing ngana satuna laikhidaraba gi imungi miyoi singa unakre Commission asigi secretary Hobam Rosita yauna satkiwa commission gi team na laikhidrabagi mafamda ikai kumnabu utkibaga loinana kongset asida saruk yakiba Kaksing district police ki makedigi thaudo adugi matang Chuchampur PS na case FIR number 6 clause 1 2026 register tawduna lokhatle haiba wafam commission na thamki hari aduga commission na unakiba laikhidrabagi imung manung amari thaudo asigi mayok to CM ki GAC ki mihut singna thaudo asigi case asi governor na NI re sinadun athuba matamda investigation chathalagani haibagi thajaba pirakrabani haiba wafam su commission na thamki amaromda ngarang numidang pung 4 ga minute 9 ga mangarom tarakpada Chuchampur district police ki control room da telephone tawduna hanglobda thaudo asigi case adu NI re question nakibagi matungina investigation agency asigi official singi team ama ngarang ayuk Chuchampur thunglabaga loina case asigi investigation sathabaw khre rakhi team madu Imphal tidim lambi da lakpani haibaga loina thaudo asigi matangda laikhidrabaga khangnarambani haiba tuibong digi Chingnu Haokip su thaudo thokiba numitumak Chuchampur police na maki statement recording tawki haina phungtuki